Irababaya sakarama şekerama sontoroboya sakarababaya sotoromo kunda kasarya. Kurababaya sokoromo kunda kasarya rababaya soto. Hallelujah, Papa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi, Seigneur. Kuramashinda seke rebekandoro sukoromo koya satarabakandara seke rebekatoro suromo koteke kendoro surya. Alléluia, Papa, Alléluia, Jésus, Alléluia, Saint-Esprit de Dieu, Alléluia, gloire à toi, Seigneur, gloire à toi, Jésus. Tu es le Roi, tu es le Seigneur, tu es le Dieu, le Tout-Puissant. Oya sandara shirya rababaya soko. Baba Ṛebbi, ad k-nerr tiswiɛt-agi deg ifassen-ik, Baba Ṛebbi. S yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, i k-ḍelbeɣ d akken ad tesbucɛeḍ isem-ik au travers de l'émission-agi. Baba Ṛebbi, ad k-nerr kullec gar ifassen-ik, ad k-ḍelbeɣ d akken ad teččareḍ d lebɣi-k l'émission-agi, ad tili d tin ara d-yawin lehna i yal yiwen ara s-yeslen, tin ara d-yawin ḥellu i yal yiwen ara s-yeslen, tin ara d-yawin leslak i yal yiwen ara s-yeslen. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken ad d-tesmireḍ ṛṛuḥ-ik s tuget fell-aɣ, ad aɣ-d-tefkeḍ tudert-ik, a Baba Ṛebbi, akken t-id-tenniḍ, on aura la vie en abondance, a Baba Ṛebbi, deg wawal-ik. Nekkni nettraǧu-k, nettraǧu i wakken ad aɣ-tesqedceḍ, nettraǧu i wakken ad aɣ-tesqedceḍ, nettraǧu i wakken ad nili ɛla ḥsab ul-ik, ɛla ḥsab lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. I kečč lḥemd, i kečč ccukran, a Yasuɛ. Kečč i d abrid, i d tidet, i d tudert, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef umidag i txellṣeḍ ɣef lǧal-nneɣ. Tanemmirt xaṭer ur telliḍ ara d Ṛebbi i d aɣ-iḍeggren ar ǧahennama, d Ṛebbi i d aɣ-iḍeggren ɣer la poubelle. Ameɛna d Ṛebbi i d-inudan ɣef talsa, i d-inudan ɣef lexliqa-ines i wakken ad tt-isellek. Xaṭer mebɣir yis-k ur nezmir ara ad nettusellek, nruḥ, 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 d imednuben akk i nella. Ameɛna tesqedseḍ-aɣ s idammen n Mmi-k, a Yasuɛ. Ad ttubarek yisem-ik, ad ttubarek lɛaḍima-k, a Baba Ṛebbi. Ad k-iniɣ tanemmirt ɣef ḥellu i d aɣ-d-tefkiḍ, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef la délivrance. Tanemmirt imi d-telliḍ allen-nneɣ ɣef tidet, ɣef tafat, a Yasuɛ. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken ad tmesseḍ yal yiwen deg watmaten-iw akken ad ẓewren di tazwara tigeldit-ik, a Baba Ṛebbi, mačči d ad ttazzalen deffir ddunit ifennun, ameɛna ad nadin ɣef tgeldit-ik ur nfennu ara. Ad ilin d widak i yellan conscients, am akken ad waɛyin, conscients, ad ilin ẓran belli d kečč i d ṣṣeḥ, d kečč. Axaṭer taggara yal yiwen d akken ad iruḥ ar ɣur-k, neɣ ad iruḥ anda ara yexṣer tudert-is i lebda. Ameɛna ad ḍelbeɣ lmalaykat-ik ad d-llint allen, ad ɛiwnent widak ad d-yasen ad d-slayent, ad aɣ-wellhent nekkni diɣen ad naf imeslayen ara imassen ulawen n wigad mazal ur ttuselken ara, i wakken ad ttuselken, xaṭer d lebɣi-k yal yiwen ad yessiweḍ ad leslak n terwiḥt-is. A Baba Ṛebbi, i kečč lḥemd, i kečč ccukran. Nezwir-aɣ tura, ad d-iniɣ tanemmirt i yal yiwen as-isellen arma d taggara i la vidéo-yagi. Ad zwireɣ ad nexdem cwiṭ n la louange, umbeɛd syin akkin ad waliɣ swa ad ferqeɣ yid-wen tagwa-inu. Je l'ai enregistré déjà, donc kan akkagi. Neɣ balak ma yella yerza-d Ṛebbi kra n lmessage deg wul-iw, bien sûr, ad t-id-xedmeɣ i wakken-nni ad dduɣ di lebɣi i Yillu. Amin. Mais pour l'instant, ad npartaji la louange s teqbaylit. Amin. Ad nḥemmed Sidi Ṛebbi, parce que Ṛebbi yettili di tlemmast n leḥmadi n wegdud-is. Amin. What Sidi Syadi, yid-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. I kečč lɛaḍima Sidi Syadi, yid-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. K nɛabed di tmezgida i kečč leḥmadi. K nernu di lqima mi k nessali. K nɛabed di tmezgida i kečč leḥmadi. K nernu di lqima mi k nessali. Hali haliluya, ay Illu-iw. leḥmadi, ad k-nernu di lqim isem-ik ad t-nessali. Hali haliluya, ay-Illu-iw. Hali haliluya, agellid-iw. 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 Amin, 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 amin. Amin. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ittubarek yisem-ik, ittubarek lɛaḍima-k, i kečč i lḥemd, i kečč i ccukran a Baba Ṛebbi. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Ma ulac uɣilif ad neṭqeḍ a Karim? Ha? Oui. Ala-d la vidéo-inek, ssneɣ cwiṭ ṣṣut bezzaf. Voilà. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara n wawi yellan sur YouTube. Ad k-ibarek Ṛebbi, a wagi. Ẓriɣ ara ma yezmer ad d-yekcem ar Matthew neɣ ala, ma yebɣa ad d-yekcem, ma yebɣa ad d-yeǧǧ, ur ẓriɣ ara ma d asteqsi, ma taẓallit di YouTube, daɣen comme commentaire, ad nẓall fell-as. Il est le bienvenu. Amin. Amin. Donc, Karim, est-ce que tesɛiḍ quelque chose à partager? Sincèrement, ur d-heggaɣ ara d acu ad partagiɣ ass-a. D'accord. Ur tesɛiḍ acemma yakk, rien du tout. Amin. Ok. Ur d-prépariɣ ara. Ha? Nekk ur d-prépariɣ ara iman-iw. Ah ben, c'est bien, ma ur d-prépariḍ ara xir, ad d-yehder direct Ṛebbi. Alléluia. Hani yella un deuxième spectateur sur YouTube, donc ad s-iniɣ mreḥba yes-k. Am akka s-nniɣ i umezwaru, yezmer ad d-yeǧǧ un commentaire, ama demande taẓallit, ama une question, ad neɛreḍ ad d-nǧaweb fell-as. U ma yella yesɛa le lien, wwin-as isem-is Matthew, yezmer ad d-yekcem d ɛeslama-s. Ok? Donc, ma yekcem-d s ttawil, wwin-as isem-is le groupe imasiḥiyen n tmurt, donc yella en même temps, yezmer ad d-yekcem sur YouTube, isem-is sur Matthew ma yebɣa ad d-yekcem. Voilà. Ok, donc, tẓalliḍ, tzemreḍ ad ɣ-d-tẓalleḍ ciṭuḥ pour l'émission-agi? Amin. Amin. Alléluia. Yettubarek yisem-ik ay Ameɣlal, i kečč lḥemd lɛaḍima. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef lewqat-agi ideg ɣ-tessemlaḍ encore. A Baba Ṛebbi, ad n-greɣ tiɣri ɣur-k d akken lmisaj-agi ad yili d tasarut i yal yiwen, i yal yiwen akk ara yeslen i lmisaj-agi. Ad yili d lbaraka s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin, amin, amin. Donc, am akken-nni, comme prévu, i d-nniɣ di tazwara, ad ferqeɣ yid-wen yiwet n l'émission akken-nni, xedmeɣ-tt s CNA, le témoignage-inu ass-agi, umbeɛd ar taggara, ad nexdem ayen mi qqaren la prière de guérison, mais là où on va prier pour les malades. Ok? Donc, ad partager yid-wen juste mon témoignage. Voilà. Ok. Alors, timlilit n watmaten Karim, tagi waqila. Alors. Alléluia, smeḥt-iyi dqiqa, juste ad nadiɣ le témoignage-inu. Voilà. Ok, ad waliɣ ma yella réussi neɣ ala. Ok, c'est bon. Voilà. Hop. 3, 2, 1, top. Kunemti, kunwi, wid i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi, ɛeslama-nwen, ansuf yes-wen ar tedwilt Isiwel TV i d-ittuɣalen akka ɣur-wen. Ass-agi, uɣaleɣ-d ɣur-wen s yiwen unebgiw n lḥerma i d-yusan akka ɣur-neɣ, imi gma Karim d yiwen akka i iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-is. Azul fell-ak, a Karim. Azul fell-am, a weltma. Tanemmirt-inek imi i d-terriḍ leɛraḍa-nneɣ. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣer tedwilt-agi-nwen. Aql-i wejdeɣ ad d-awiɣ tagwa-inu i lfayda n tgeldit n Sidi Ṛebbi. Kunwi i ɣ-d-ittwalin akka tura, qqimet-d yid-neɣ i wakken-nni ad ɣ-d-imeslay gma Karim amek i yeqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-is. A gma Karim, amek i tessneḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Nekkini, Lmasiḥ, zik ur t-ssineɣ ara, nekk am wiyaḍ, bien sûr. Lliɣ d win yellan di ddin, u lliɣ d win yettidiren tudert-is, yeɛni, ma tebɣiḍ, armi d 36 sna di leɛmer-iw i yessneɣ Lmasiḥ. Safi tudert-iw tella di ddin, tella diɣenna s leɛtab ameqqran, xaṭer lliɣ d yiwen yellan d amuḍin aṭas. Sɛiɣ tlata, rebɛa lehlakat akkenni. Meɛna lehlak, yeɛni, d amuḍin n ṭṭiq, l'asthme. D winna i zemreɣ ad d-iniɣ yewwi-yi-d ɣer Lmasiḥ. D ssebba, ma nezmer ssebba, yeɛni, i yi-d-yewwin ɣer Lmasiḥ. Lmasiḥ, zemreɣ ad d-iniɣ d netta i d-yusan ar ɣur-i, ijbed-iyi-d. Axaṭer lliɣ deg yiwen ubrid anda ǧeɛleɣ ssneɣ Rebbi, anda ǧeɛleɣ kra i d-iḍerrun yid-i d Rebbi i t-iqeblen, ṣafi, sḍaɛeɣ-as i Sidi Rebbi, lebɣi-s ad yettwaxdem, d aya i yellan. Meɛna di ddin, am akken neẓra, akken yebɣu yili ddin, ddin mačči ur tezmireḍ ad tissineḍ Sidi Rebbi s la religion, ayen mi qqaren la religion s tefransist, d adiyani. Nesɛa kan akkagi leɛwayed n tẓallit, nettɛawad-d ccɣel les perroquets, d aya i yellan. Meɛna nekkini, isi i d-ruḥeɣ, yeɛni, ɣer Lmasiḥ, d lehlak-agi. Yiwwas sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, xeddmeɣ yid-s, qqaren-d akka d amasiḥi. Qqaren-d d amasiḥi. Netta s timmad-is, am akken teẓriḍ di tmurt-nneɣ, yewɛer ad d-thedreḍ ɣef Lmasiḥ. Netta s timmad-is ur yettbeccir ara akkagi bac ad d-yawi lɣaci ɣer Lmasiḥ. Meɛna nekkini yiwwas qerrbeɣ ɣer ɣur-s, neqqim akka nettqeṣṣir. Nniɣ-as, nnan-iyi-d kečč d amasiḥi. Yettaḍsa. Ur yenkir ara. Ur yenkir ara, yettaḍsa. Meɛna ur yi-d-yessefhem ara kra n lḥaǧa. Yeqqim akken i waqila ssmana, isawel-iyi-d, ruḥeɣ ar ɣur-s, yefka-yi-d Linǧil n Marqus. S tefransist, donc l'évangile de Marc, yenna-k ax ma bɣa ad teɣreḍ. D acu-t wagi? Yenna-k wagi d Linǧil, wagi d Lmasiḥ. Testeqsaḍ-iyi-d ma yenna ma d amasiḥi? Ax. Ur d ayi-d-ibeccer, ur d ayi-d-yenna acemma, yefka-yi-d Linǧil-agi. Ihi, wwiɣ-t, neɛdel, nɛem d ameddakel, akken i nxeddem, c'est un collègue. Wwiɣ-t yid-i, serseɣ-t akka di texxamt-iw. Yiwwas teṭṭef-iyi la crise d'asthme, yeɛni nneɛtabeɣ mliḥ, nneɛtabeɣ mliḥ. Akken nneɛtabeɣ mliḥ, walaɣ Linǧil-agi n Marc sufella la table de nuit, din i t-ǧǧiɣ. Nniɣ-as, rǧu ad muqleɣ d acu yellan daxel-is. Am, ma tebɣiḍ, ur umineɣ ara yis, labeɛda, labeɛda, nekkini lliɣ, la curiosité kan. D juste la curiosité, d'ailleurs, nniɣ-am, lukan mačči d Lmasiḥ i d-yusan ɣer ɣur-i, tilaq nekk ahat ur sɛiɣ wi d-ibeccren, ur sɛiɣ, ur nudaɣ vraiment. Donc, ddmeɣ-t-id bac ad teẓreḍ, yeɛni, ur ttnadiɣ ara mliḥ. Dliɣ direct à la page taneggarut akken ad muqleɣ, yeɛni, la conclusion. Voilà. La conclusion. Dinna ɣriɣ Marqus, ixef wis 16, di tseddart tis 15 armi d taggara, ma bɣa. Tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ? Ad ɛerḍeɣ ad t-id-ɣreɣ akkagi. Alors, ma akka d-nniɣ, Inǧil n Marqus, ixef wis 16, taseddart tis 15, yenna-yasen: "Ruḥet ɣer ddunit merra, beccret Linǧil i txelqit merra. Win yumnen yerna yettwaɣḍes ad yettwasellek. Ma d win ur numin ara, yettwaḥkem fell-as. Atentan limarat neɣ licarat ara irafqen wid yumnen s yisem-iw. Ad ssufuɣen leǧnun, ad heddren tutlayin tijdidin, ad ttaṭṭafen izerman deg ifassen-nsen, ɣas ad swen ssem ur sen-ixeddem acemma. Ad srusun ifassen-nsen ɣef imuḍan, dɣa imuḍan ad ḥlun." Ad ḥlun. Nekkini, ma tebɣiḍ, kemmleɣ-as armi d taggara, meɛna d acu i d-yewwin lbal-iw, i d-ijebden lbal-iw ɣer wannect-a, d awal-agi aneggaru, yenna-yas ad srusun ifassen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Ay adra, d ayen yennulen ul-ik annect-agi, i tikkelt tamezwarut kan mi teɣriḍ? Yennul ul-iw, ur yennul ara ul-iw. Ad am-d-sfehmeɣ acimi m-d-nniɣ akkagi. D akken mi t-ɣriɣ, nekk ur ssineɣ ara taẓallit imasiḥiyen. Nniɣ-d kra imeslayen weḥd-i kan akka d yiman-iw. Ziɣenna tini taẓallit n ṣṣeḥ, tini taẓallit, ad thedreḍ d Sidi Ṛebbi. Nekk mi t-walaɣ akka, nniɣ-as, ccɣel-agi yelha mliḥ. A wi t-yessnen. Après ttaḍsaɣ ɣef yiman-iw, nniɣ-as, tebda-yi-d timmuhbelt. Ddmeɣ-d Linǧil-nni, ḍeggreɣ-t ɣef la table de nuit, yeɣli-d naddam fell-i, tekkes la crise d'asthme-nni, ruḥeɣ di nnum. Mi wwḍeɣ, bien sûr, wwḍeɣ, ruḥeɣ di nnum, urgaɣ targit. Mi urgaɣ targit, urgaɣ targit am akken yiwen uqcic n 12 n sna iruḥ-d si lakul, le primaire n taddart-iw. Netta yettazzal-d, llufanat nniḍen tebɛent-id tizemzin ad t-feddxen. Imi d-yewweḍ ar ɣur-i, walaɣ ad t-feddxen, ruḥeɣ ad ḥarbeɣ fell-as. Mi wwḍeɣ ad ḥarbeɣ fell-as, am akken i yefka-yi-d ttbut deg wul-iw belli aqcic-nni n 12 n sna d Sidna Ɛisa. Mi s-t-id-ḥewwaɣ akken ad ḥarbeɣ fell-as, yekcem merra di tudert-iw, yekcem merra deg yiman-iw. Yeddispari uqcic-nni, ddreɣ-d yiwet n teswiɛt, ur zmireɣ ara ad tt-id-sfehmeɣ, am win yettferfiren, am win yeččuren d lḥaǧa daxel, leɛmer d-ɛaceɣ tudert akkenni. Yiwen n lehna deg wul-iw, akken di targit, yiwen winat deg wul-iw. Dɣa neṭqeɣ, am wakken i k-qqaren, tura ssneɣ tira iqedsen, ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ. Yenna-yak d ayen yeččur wul i d-iteffɣen deg imi. Amin. Neṭqeɣ akken s kra n yismawen n ssaddat, kra di lferḥ-nni, winat, syenna dduqseɣ-d, yuɣal targit-nni-inu i s-iferḥeɣ akkenni, mi d-neṭqeɣ s lehdur-nni n ssaddat, winat, ɣas akken di targit, dduqseɣ-d, teṭṭef-iyi une crise d'asthme. Teṭṭef-iyi une crise d'asthme, teṭṭef ass, ccher. Ccher, nekk d tazzla ar ṭṭbib, ɣas ṭṭbib ur yefhim ara, xaṭer yenna-yi-d belli ur nefhim ara ansi d-tekka la crise d'asthme-agi-inek, xaṭer j'ai produit de l'allergie aux allergènes. Normalement, lmeɛna-s, ɣef wakken i yi-d-nnan ṭṭebba, teḥliḍ. Mi keččini aql-ik qrib ad temmteḍ s la crise d'asthme. Teṭṭef azal n ccher, leɛmer di teṭṭif la crise d'asthme ccher. Tɛeddi la crise d'asthme ma tɛeṭṭel 4 swayeɛ, wagi ma yella mi k-ṭṭfen en charge, xlaṣ. Nekkini ccher, bessif i ttnuddumeɣ akka sufell ukersi, ur zmireɣ ad ẓẓleɣ, ur zmireɣ ad uqmeɣ. Azal n ccher, armi tt-neṭṭaki s wayen mi qqaren les corticoïdes. C'était du Célestène. Aṭṭakin-tt akkenni, umbeɛd uɣaleɣ kemmleɣ tudert-iw, normal, ur xdimeɣ ara akk leḥsab d acu-tt targit-agi, neɣ ayen tɛedda après ccher, la crise-agi, uɣaleɣ ttidireɣ s wayen mi qqaren la Ventoline. Kemmleɣ akkenni tudert-iw, armi d asmi i d-usiɣ ar Fransa, usiɣ-d, qesdeɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt, ad uɣaleɣ, usiɣ-d kan d aḥewwaṣ. Meɛna uqbel ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt, nekkini tamurt-agi, nniɣ-as tamurt imasiḥiyen, lliɣ kan akken fukkeɣ ccher Remḍan, uẓameɣ quand même 24 sna di Remḍanat, 36 sna di leɛmer-iw, mi uẓameɣ 24 sna, kumaṣiɣ ɣef 11 n sna Remḍan. Akken fukkeɣ Remḍan, ruḥeɣ-d ar dagi, gar ccehrayen-nni, gar lɛid d lɛid nniḍen, nniɣ-as ad ḥewṣeɣ, yella gma dagi. Après ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Ssmana uqbel ad uɣaleɣ ɣer tmurt, Nniɣ-as, c'est bête, ad d-tɛeddiḍ di tmurt imasiḥiyen, ur teẓriḍ acu i xeddmen imasiḥiyen di lǧameɛ-nsen. Nekk ur ssineɣ ara belli mxallafen. Tekcem-ik-id la curiosité, quand même, hein. La curiosité, toujours. Tuɣal-d. Safi, uɣaleɣ steqsayeɣ ma yella kra n l'église yellin, melmi tellit, bac ad ruḥeɣ ad waliɣ imasiḥiyen d acu i xeddmen. D'ailleurs, c'est juste par curiosité. Umbeɛd ufiɣ yiwen uqcic n taddart-iw, yenna-d, ur ẓriɣ ara melmi tellit tigi yakk i tettwaliḍ akka ixxamen-agi yakk, axaṭer nekk ɣur-i l'église tidak-nni yebnan akken yakk. Yenna-yak, meɛna ẓriɣ un groupe les chrétiens, mačči deg imukan-agi, ttẓallan et tout, ma tebɣiḍ ad ten-id-teẓreḍ, ad k-ten-mleɣ. Nniɣ-as, nekk d imasiḥiyen i bɣiɣ ad ẓreɣ amek i xeddmen, mačči d axxamen, axxamen-agi han walaɣ-ten sufella, ulac uɣilif. Iruḥ ɣer dinna, le hasard ur yexiste ara, ulac ayen i d-yettasen kan akkagi. Kullec iqeɛɛed-it Sidi Ṛebbi, kullec issewjed-it Sidi Ṛebbi. Asmi kecmeɣ ɣer dinna, ruḥeɣ par curiosité ad ten-id-ẓreɣ. Wehmeɣ, xaṭer ufiɣ-ten xedmen un séminaire de guérison, ayen mi qqaren un séminaire de guérison. Yettusemma d yiwen unejmaɛ anda ara ẓẓallen ɣef imuḍan akken ad ḥlun. Amin. Wwḍeɣ ɣer dinna, am akken teẓriḍ di ddin i d-kkiɣ quand même, nniɣ-am d Lmasiḥ kan i yernan, yeɛni, iḥemmel-iyi tellement, iqbel-iyi akken lliɣ. Nutni heddren-d, nekkini kkumaṣiɣ ad tmesxireɣ fell-asen, am akken teẓriḍ, ma ad d-yini mmi-s n Ṛebbi, nekkni ur t-nqebbel ara, ma ad d-yini, armi d taggara. Taggara, mi i d-yenṭeq, yenna-d ayen iketben di Buṭrus tamezwarut, yenna-yak s ifeddixen-is i ḥliɣ. Dinna mmektaɣ-d targit-inu, ɛawdeɣ walaɣ aqcic-nni, fehmeɣ d acu i xedmeɣ. Sinna fehmeɣ belli Ṛebbi ibeggen-iyi-d Lmasiḥ yettufeddex. Et en une fraction de seconde, dqiqa kan akka, fehmeɣ belli ma yettufeddex, rien n'empêche belli yemmut. Ma yemmut, rien n'empêche belli yeḥya-d. U ma yeḥya-d, anwa i izemren ad d-yeḥyu neɣ anwa i izemren ad d-yesseḥyu? Ḥaca Ṛebbi. En une fraction de seconde, fehmeɣ belli sɛiɣ lḥeqq ad ḥluɣ, u fehmeɣ belli Sidna Ɛisa mačči d mmi-s n Ṛebbi kan, meɛna d Ṛebbi s timmad-is. Amin, amin. Sinna isawel-d upasteur-nni, ma yella wi yebɣan ad yefk tudert-is i Lmasiḥ, nniɣ-as tudert-iw attan di Lmasiḥ, acḥal ayagi i d-yettwellih armi i d-yewwi ar dagi. Amin. Ass-agi d awal kan, a s-iniɣ kan fkiɣ-ak tudert-iw. Obligé ad fkeɣ tudert-iw. Dɣa ruḥeɣ fkiɣ tudert-iw. Meɛlum, nnan-d ma d-tefkeḍ tagwa, ma yella wi yeḥlan neɣ kra, ur d-fkiɣ ara tagwa sur place, xaṭer lazem des fois, Tettaddam akka lweqt. Tettaddam akka lweqt, les crises d winat. Almi d après i faqeɣ belli mačči ḥaca lazem i yeḥlan, meɛna lǧetta-w merra teḥla. Amin. Nekkini ttuselkeɣ, waqil-i di 11 n sna-agi, zik ulac ccher i ur keččmeɣ ara au moins une fois ar ṭṭbib di ccher, tura aql-i di 11 n sna-agi ur ḥwaǧeɣ ara ṭṭbib. Amin, neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Amin. Sɛiɣ yiwen usteqsi nniḍen, amek i d-tufiḍ iman-ik akka akked twacult-ik imi tqebleḍ Sidna Ɛisa, akked imeddukal-ik, akked les gens n taddart-ik? Imeddukal-iw, nekkni di taddart-nneɣ, am akka, nḥemmel ad nbeggen iman-nneɣ belli d ilelliyen i nella, d la démocratie ɣur-neɣ. Ad neḥmed Ṛebbi, quand même nesɛa littseɛ n ṭṭbiɛa. Ɣas ulamma llan wid akka nemxallaf, ur nebɣi ara. D acu i iweɛṛen, mi ara s-thedreḍ i yiwen ɣef Lmasiḥ, balak ça va pas, kini, aẓ akkin fell-i. Tfehmeḍ? Mais ma yella teqqimeḍ kan ɣer yiman-ik, ur cliɛen ara. Di taddart-iw, ur cliɛen ara. Wa di twacult-iw, ma tameṭṭut-iw d warraw-iw walan le miracle, ma twaliḍ lmuɛǧiza, quand même, akken yebɣu yili, ad tnadiḍ, ad tamneḍ. Ma d wiyaḍ ẓran le miracle, steɛṛfen, mais n tura mazal-iten, voilà, mazal-iten di tzemmar n ṭṭlam. Atmaten-iw ur ttẓallan ara, ur ttuẓumen ara, mačči am nekkini, meɛna diɣenna ur qbilen ara, mazal-iten di lɛadat, am akken qqaren-ak ad teffɣeḍ i ubrid n lejdud, ad teffɣeḍ i winat. Mais ur sɛiɣ ara lmuckil akka yid-sen, yeɛni, am zik, am ass-a, nekk d gma-tsen, nutni d atmaten-iw, voilà. Karim, yufa-d akkagi yal, akka, tufiḍ-d iman-ik di tegnit anda tuɣaleḍ di ccek, neɣ anda tneddmeḍ, neɣ anda s-teqqareḍ est-ce que d ṣṣeḥ annect-agi, teddmeḍ lweqt neɣ tqebleḍ kan Lmasiḥ, truḥeḍ? Deg imi fehmeɣ targit-iw, fkiɣ tudert-iw, ccek jamais iruḥ. Tettili akkagi teswiɛin i yefcel bab-is, i yeqqim, mais jamais zemreɣ ad sɛuɣ, yeɛni, ccek di Lmasiḥ. Wagi d lmuḥal, xaṭer acimi? Tura ma bɣiḍ ad d-uɣaleɣ s ameslay, sɛiɣ le rhumatisme articulaire aigu. Akka, le rhumatisme articulaire aigu-agi iruḥ, axaṭer ad telḥuḍ, illa même yiwen n ɛemmi i yemmuten s wayagi. Akka, syenna d asawen 4 snin neɣ 5 snin mbeɛd, yuɣal c'est un souffle cardiaque, et c'était l'évolution normale de la maladie. Umbeɛd xedmeɣ des crises d'asthme, et après les crises d'asthme, xaṭer aṭas n ddwawi ččiɣ i tudert-iw, uɣaleɣ sɛiɣ les problèmes de reins. Les reins-inu, d'après yiwen ṭṭbib n taddart-iw, c'est un spécialiste, mais après ur smeḥseɣ ara, direct ruḥeɣ, yefka-yi 10 snin, yenna-k les reins-inek sont foutus, ad teɣliḍ à la dialyse, ad teɣliḍ ar kullec. Nekkini ur smeḥseɣ ara. Et Sidna Ɛisa yesseḥla-yi, tura aql-i d 20 sna, netta yefka-yi 10 snin, da yi-d-mazal, nekk aql-i d 20 sna deg wasmi i d-yenna akkagi. Amin, ad neḥmed Ṛebbi, ad neckeṛ imi Sidi Ṛebbi yennul-d ul-ik, i keččini daɣen teldiḍ-as tawwurt i Lmasiḥ, xaṭer am akken d-qqar la Bible, Sidna Ɛisa yettruḥu-d, yesṭebṭub-d ar tewwurt deg wulawen-nneɣ. C'est un grand respect i s-id-yettruḥu, mačči kan akkagi, yettruḥu-d mebɣir ma, d acu i tzemreḍ awal aneggaru i wid i ɣ-d-yettwalin akka tura? Awal n taggara, ma yella i wigi d-ismeḥsisen akkagi, ma fkan tudert-nsen i Lmasiḥ, jamais, jamais ils seront déçus. Jamais Lmasiḥ ad yexdeɛ yiwen. Win ara t-itebɛen ɣer taggara, toujours d netta i yesɛan lfayda, xaṭer Lmasiḥ iruḥ-d akken ad ɣ-yefk tudert s tuget, tudert, akken ayen qqaren s tefransist, la vie en abondance. Ad yesseḥlu ama d tiwaculin-nneɣ, ad yesseḥlu ama d lehlakat-nneɣ, ad yesseḥlu kullec, kullec atan di Lmasiḥ. D Lmasiḥ i d ṣṣeḥ. Ddunit merra d Lmasiḥ. Win ara yefken tudert-is i Lmasiḥ, ur yezmir ara, yeɛni, yiwwas ad d-yas akkagi, ad k-yini xedmeɣ lɣelṭa, d lmuḥal. Xaṭer d netta i d abrid, netta i d tidet, netta i d tudert. Amin. Amin. Tanemmirt-inek, a gma Karim, imi tpartajiḍ-d le témoignage-agi-inek yid-neɣ. Kunwi i ɣ-d-yettwalin, ssarameɣ d akken cchada-agi n gma-tneɣ Karim d ayen yennulen ulawen-nwen, ur stehzayet ara, u yid kunwi nadit ad tfehmem, i wakken Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad ibeddel tudert-nwen, ama di tezmert-nwen, ama di tudert-nwen yal ass, axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta kan i iɣelben lmut, d netta kan i d-yeḥyan gar lmegtin ass wis 3 yam. Nadit ad tfehmem, ur ttḍeggiret ara lweqt. S yir imiren, neǧǧa-ken di talwit, ar tufat. Amin. Amin, amin, amin. Amin, alléluia. Amin. D acu tenniḍ akka? C'est un très, très, très bon témoignage. Oui, yelha, yelha. Yelha mliḥ. Gloire à Dieu. C'est pas un témoignage fabriqué, mais c'est un témoignage vécu. Hein? D ayen i d-ɛaceɣ, mačči d ayen i d-fabrikiɣ. Ok? Ilaq yiwwas ad d-tefkeḍ tagwayt, tura d keččini, Justement, d ayen Karim. Amin. Voilà. Donc, tura, on va prier. Nnumeɣ ttẓallaɣ s yiwen n umeslay. Oui. Ad s-iniɣ i yal yiwen, kra n win as-yeslen après i l'émission-agi neɣ i la vidéo-agi, ad yexdem yiwet tẓallit. Nnumeɣ ttẓallaɣ-tt, kra n win fi ttẓallaɣ, yeḥla. Alléluia. Ṛebbi ur yesɛi ara maḥyaf, ur ixeddem ara la différence gar lɣaci. Ma yella yesseḥla-yi, c'est que ad k-yesseḥlu. Nekkini ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, ur sɛiɣ i yuklaleɣ mi txedmeḍ-tt pour moi, xaṭer awal-ik yenna-d s ifeddaxen-ik i neḥla. Donc, aṭas ayagi ɣ tseḥlaḍ, c'est juste ad neṭṭef ḥellu. Alors, taẓallit-iw, d akken i yal yiwen ihelken, Qqareɣ-as a baba Ṛebbi, akken i yi-d-tefkiḍ ḥellu, ad s-tefkeḍ i netta. Donc, kra n win ihelken, kra n win yesɛan kra n la maladie, surtout, surtout les maladies ur zmiren ara ṭṭebba, ur zmiren ara ddwawi. Tusemma ma mačči d le miracle, c'est impossible. Ma mačči d Ṛebbi, c'est impossible. Tidak i yesseḥluy Sidi Ṛebbi bac ad d-ibeggen tazmert-is. Donc, ma yella il y a plus d'espoir, dinna ad tkel belli Ṛebbi ad d-iger afus-is. Donc, yal yiwen isellen ad d-yini kan akka, ad d-yerr lehlak-ines, ad d-yini a baba Ṛebbi, sseḥlu-yi di lehlak-agi, ad d-yadder lehlak-nni-ines, ad s-yini akken txedmeḍ i gma Karim, xdem-iyi ula d nekkini. U keččini, tu t'engages belli ad tebɛeḍ Sidi Ṛebbi, ad tebɛeḍ Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad txedmeḍ lebɣi-s, ad tettixreḍ i yir iberdan. Amin. A baba Ṛebbi, yal yiwen yeslan akkagi, ha-n-ahin ara tura gar ifassen-ik, akken tebɣu yili lehlak. Ama d lehlak n yiẓi, ama d lehlak n les reins, ama d lehlak n les poumons, ama d lehlak n uqerru, ama d lehlak n cancer, ama d lehlak n'importe, ama d lqella n lmerwa, kullec, yal lehlak, tenniḍ-d s ifeddaxen-ik i leḥla. S yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ a baba Ṛebbi, ad d-déclariɣ ḥellu i yal yiwen tura. S yisem n mmi-k. Wa ad awen-ḍelbeɣ kra n win ad d-iṭṭfen ḥellu, ad d-yekteb au moins un commentaire, ad ɣ-d-yini belli yeḥla, bac ad s-nerr tamannayt i Yillu. Amin. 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 Ma yella kra tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ a Karim, neɣ ma ulac ad d-nadiɣ un chant ad t-id-nessegri. Aql-aɣ un chant. Tesɛiḍ d acu ara d-tiniḍ nniḍen? Ayen ara d-iniɣ akk tenniḍ-t a gma Karim, xaṭer teẓriḍ d acu ara nehder nekk. Amin, amin. Alléluia. Tettubarek yisem-ik a baba Ṛebbi. Ok, ad nuɣal ɣer la louange ihi, ad d-nernu ad k-ɛebdeɣ. Alors, kra n win ad d-iṭṭfen ḥellu, ilaq-as ad yengaji belli ad t-yeɛbed. Amin. Voilà. Donc, on va le partager pour tout le monde. Ad k-ɛebdeɣ. Et voilà. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Belli tnuḍeḍ, tluɛeḍ s yisem-iw. Belli tnuḍeḍ, tluɛeḍ s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Belli tnuḍeḍ, tluɛeḍ s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Alléluia. Alléluia, alléluia, d isem-ik kan ay ɛlayen. Alléluia. Alléluia, Seigneur, alléluia, Papa, alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, ad k-n-awiɣ mmi-s n Lǧilali, Silas, si gar ifassen-ik. A Baba Ṛebbi, yesɛa aṭas n les attaques, tant que mecṭuḥ, mais umneɣ d akken tesɛiḍ un appel fell-as, surtout un appel de louange, un appel vraiment, il te connaît déjà, il commence déjà à prêcher, a Baba Ṛebbi. Umneɣ d akken aɛdaw yelha di tṭakkit-id, axaṭer theggaḍ i wayen meqqren, a Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ akka tura deg gar ifassen-ik, ad k-ḍelbeɣ d akken ad d-greḍ afus-ik, ɣas ma yella wiyaḍ akk teǧǧiḍ-ten, mais netta s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad déclariɣ ḥellu tura merra di tfekka-ines. Le développement de son corps, ul-is ad yili am ssaɛa s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, twalaḍ amek yekkat dderbuka, twalaḍ amek yettɣenni, amek yesɛa l'oreille musicale, amek yekka tudert-is akka d amecṭuḥ, ɣas balak ɛad mazal ur yefhim ara timsal. Meɛna yekkumaṣi déjà leqdic, a Baba Ṛebbi. C'est pour ça yesɛa les attaques tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ḥebseɣ les attaques-agi, ad déclariɣ le diable ddaw uḍar n Silas s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, Papa. Kura malabakuya surya ramashiti. Au nom tout-puissant de Jésus, a Baba Ṛebbi, ad sen-tefkeḍ diɣen lehna i imawlan-is daxel n wulawen-nsen, d akken ad tteklen fell-ak, a Yasuɛ Lmasiḥ, u ad d-lhin d tgeldit-ik, ur cliɛen ara deg wayen nniḍen, xaṭer theggaḍ kullec, d kečč i iḥurben, a Baba Ṛebbi. Ad sen-tefkeḍ la paix qui surpasse toute intelligence, a Baba Ṛebbi, tura kan. Alléluia, Papa. Merci, Seigneur. Merci pour l'appel-ines. Merci parce que tettbuccaɛeḍ isem-ik i yexnfuc-is, a Baba Ṛebbi. Oh, alléluia. Ttubarek yisem-ik, ttubarek lɛaḍima-k. Amin, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Amen. Tesliḍ, Karim? Allô? Sliɣ. Sliɣ. Xaṭer walaɣ yekkupa s tiniḍ lmikru-inu. Bon, ok. Ma d kra d-ternuḍ, neɣ ma ulac, ad nbarek tout le monde et on finit aujourd'hui. Hein? Oui. Voilà. Tzemreḍ ad tẓalleḍ cwiṭ ɣef Silas, ur keččini, han yehlek. Iddem lehna, pour moi, yehlek. Hein? Voilà, pour Coupé, coupé. D'accord. Ok. Allez, ad ken-ibarek Ṛebbi, i yal yiwen ara yeslen i ccɣel-agi. Ad k-ibarek Ṛebbi, a wagi yellan akka di YouTube. Je déclare ma yella kra n lmeḥwiǧat n wayen yeɛnan ḥellu, akken t-id-yenna Ṛebbi deg wawal-is, ili-k teḥliḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Aya, soyez bénis. Au revoir.